Pamirsa, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Denpasar mawali ngemanggihin pasien COVID-19 maweweh ring rahinane dibi kantos 10 diri. Kasus baru puniki limbak ring nem wewidangan desa kelurahan. Bicara GTPP COVID-19 Denpasar I Dewa Gede Rai, kasus positif maweweh 10 diri sane limbak ring nem wewidangan desa kelurahan. Raris 37 desa kelurahan tiosan kakantenang nihil kasus baru. Dewa Rai taler nlatarang, makanenem desa kelurahan sane ngweweh kasus positif, luire Desa Peguyangan Kaja antuk tigang kasus, Kelurahan Pedungan miwah Kelurahan Daopuri soang-soang antuk kalih kasus. Selanturnyane, tigang desa kelurahan soang-soang asiki kasus, inggih punika Kelurahan Kesiman, Desa Kesiman Kertalangu, miwah Desa Padang Sambian Kelod. Indik wilangan krama sane kenak ring Denpasar maweweh 11 diri. Duaning rauh mangkin sampun nglaksanayang sima dresta anyar, nanging kasus positif baru ring internal keluarga miwah pasien positif antuk riwayat perjalanan dalam daerah kantun nincap. Nampenin kahanan punika, Dewa Rai mawali ngelingang majeng samian angga antuk sinarengan mautsaha nambakin panglalah COVID-19. Tiosan punika, kawentenan pasien sembuh ring Kota Denpasar sane mangkin manados 1.302 diri, 14 diri padem miwah 112 diri kantun karawat. Wilangan kumulatif kasus positif kantos 1.928 kasus. Asmara Putra, Bali Post, nguninga.